Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Ke tlo ya moruti maine jwale e re kutlwe ke ya mofumana mora maine khotso ntate Matala ke a leboa ntate wa ka ha ke na le wena motsotsong ona dumela mofokeng le montse setjha mofokeng o kgona ho nkutlwa hantle ntate Matala ke a utlwa ha kgokahano phephi phoka e lwana le rona fela o tshwereta ba se matla ke a leboa moruti wa ka a kokakate hle monna e re ha o emella ka mona ke nyeloheleng ke a leboa moruti wa ka lenaneng le leholo la Makgulong ntate Matala re tshwere lekala la thuto ya dikokonyana kapa yona entomology hai empa jale re se re tshekalletse re tshwere karolwana au soga ena e bitswang malacology o tswa fela hore na o batla ho ibitsa apicology kapa o batla ho bitsa melacology ntse bua ka taba e le nngwe ya di-notes ntate Matala yana le ditsebe a utlwefelo ya o se bolelang ka je ka kata ngwana chief hore na momamedi o naheng e feng o motseng o feng ka jeno lena re tshwere dinotsi ntate Matala re a lokisa le mosela sentse senyologa re ala le sona jale se re tshwere dinotsi ke pedi mashome a mabedi a nang le metso e meraro ntate Matala ina ka re momamedi wa tshebeletso ya lesedi a ka tswela ka ntle a na le dipalesa le dipaleseng ha fihla a ka shebe hore na dinotsi na di kae ntate Matala o re karamana ena ya entomology e supa hore ho na le dintho tse tharo tse re tshwanetseng ho di ela hloko re shebile dinotsi ntho tse tharo tse re di elang hloko ke tsena ya pele ke basebeletsi ba dinotsi ya bobedi hore ho na le tse tona jwale ya boraro hore ho na le mofumahadi ka kata hle monna ntate Matala sheba rena dinotsi di sebetsa jwang dinotsi di sebetsa ka di-compartment kapa dikaralo tse itseng ha hona notsi e kgallang ho ba mofumahadi ha hona notsi e kgallang ho ba itona moruti maine ka kwato ye nngwe le ye nngwe e tsena mo e tshwanetseng e tsamaye teng selemo sa 2023 hore seo a tshehetse tseba line eo tsamayang ho yona ntate Matala tseba tsela eo tsamayang ho yona bothata ke bona ba o kena pheishanong kapa competition moruti maine o bua ba ntse kgowa tshebeletsong ya Sesotho empa dinotsi ntate Matala mofumahadi o tseba karolo ya tshwanetseng ho e bapala tse tona di tseba karolo e di tshwanetseng ho e bapala basebeletsi ba tseba karolo ba tshwanetseng ho e bapala phoso ba bona bo re tsaya kamang dikelello o nahana hore mofumahadi a tsho mosebeletsi o nahana hore mosebeletsi a thushile ho ye tona ke hana ba bothata bo tlohang teng ha re ka ra hopola re na dinotsi di sebetsa jwang ntate Matala ho na le mo ke tshwanetseng ke pote teng bana o lena le matla di kubela mollo o tlameile ebe ho na le dinotsi South Africa ntate Matala taba tsa rona di tse di kganya ka kata ntho tsa rona di tse di loka haleluya jwale ntate Matala notsi e re le manke ke fapogele hobane ke ile ka pata di batalo o tlo bona na e jang bua ntate e tseba mebala ye kgahla maine ha e tsamaye kena mona le mona notsi ha e kgahle ke design e se kapa efeng haleluya empa notsi e batla mmala
selemong sa 2023 ha ba sena mmala o batlang e thuso se ba ba kopana le bona ha ba sena mmala o kgekang se ke ba se dika dikweng sa bona moruti maina ya hantle ntate Matau mosema ka jeno lena notsi sena mmala notsi se ba mmala bothata ba rona moruti maina ya dimaleng se ko ba colorblinded ai maine ke ba re sebe mmala wa re tshwanetseng hore ntate Matau re dule hodima re tsamaya re dula hodima mebala ena yohle maine e tshware moo ho na le lebaka e ne ka re nka botsa ye mongwe wa baprofesara o tseng hona yeo ke mo tsebang hore e hlile ke setsebi ntate Motaung pharmacology halleluja yana ka hlakisa re na hobane notsi tseba mmala maine empa e re ke potolohe ka nqena ke hlale ka tsela ya thuto ya semoya halleluja ntate Motaung moruti wa ka ha o ke wa tseba batho bo tshwanetseng ho ikamahanya le bona maine o tsebe ho tlo ba thata bophelong ba hao ke kopa o itshwarahanyane fela mo mofokeng wa ka ngwana Chief mofokeng e motle re fela mabenkeleng notsi e tseba mmala ha e tsamaye kena fela mebaleng eo e sa tlamehang hore e tle ikene ho yona notsi e tseba mmala e a tseba hore ka nako e tseba maine jwale o reng e re ke tshware mabenkele Tshebeletso e ratwang Lesedi FM notsi tseba mmala mommamedi hona jwale re ao hona jwale re bopa bokamoso le bophelo ba hao moruti maine jwale o kena ka hara buka ya dibuka ntate maine sebaka ke sa hao ngwana Chief ntate Matau notsi a se kgahla I tsamai tsaka-tswakanya fela ha e phaphi notsi ha e phaphi ha e kene dinthong se e phapha e se e nwele wine e sa tsebe hore e etsang e se e nwele e sa ha e phaphi notsi ka kata mfokeng ntate Matau e mmala eo yona eo batlang halleluja ha e tsamai dula mona notsi tseba ntate Matau mohlomong ho na le momamedi ya re mametseng a le kae wa ipotsa hore na mmala ke nkala yes notsi tseba kala e yona e batlang halleluja ntate Matau ne re nke ko bolele ha e tsietseng notsi I desperate no notsi ha e jwalo ke papa tshwarele ke tla ngola report wa mmamantsi notsi ha e desperate ntate Matau bothata ba rona ke hore ha bophelo bo re sutumeletsa khoneng ha re tshwanetse re bone menyetla halleluja jale e bang ntate Matau re a phapharetsa maine se re dula mmaleng ona loa why ma e ba re tsetsa qetelletse e amme bophelo ba hao halleluja empa notsi ha e jwalo notsi ha e jwalo notsi ha e jwalo ntate Matau ke kopa ke mpe ke pote ka mona hape ke tseba botsa buka ya dibuka moruti wa ka wa tseba notsi tseba mo yona e dulang teng e tseba hantle ha e tsamaye dula fela hape notsi e tseba monko yona yo batlang ha e tsamaye dula monkong ena e sa e tsebeng le kgale wa bona ha o ka ha ba le tswekere ha o ka nkga ntho ena le tswekere o ka bona notsi halleluja o tla e bona ntse ya kwana le kwana empa ha o ka hannowa mala mohomo notsi ya tsena o tla utlwa e bua le notsi tse ding e re ha se space sa ka ke space sa ditsing halleluja moruti maine tlhokwana bua maine bua ntate Matau notsi ha e tsamaye dula o sa tshwanelang le dule teng amen go na le morali e re tshwanetseng go ba jwetsa gore sena mo o tshwanetseng o dule teng ya hle tseba le phoka le tshwanetseng lo atametse
maine o ska ba saba desperate ha re ka nnete o sena dilemo tse kana kapa ho etsahala jwang na ha o tshwana na moetso jwang. Hallelujah. O tshwanetse o tsebe hore na wena o thabela eng. Amen. Ka tsemo taona le nako tsa hore na ha o na seno maphodi o fumana o phokana le notsi fela. Ke nnete. Sini o phokana le notsi. O phokana le notes. Ntate Motau wa tseba notsi ha e kene taba tsa ditshintshi mo go tsima ina go ene hanyane. Notsi maine ema hona teng mo. O reng? O re notsi ha e kene ditaba tsa ditshintshi. E tseba hantle ditshintshi e rata ho tsena mona le mona le mona le mona. Hape tseba hantle ditshintshi e rata seboko. Ai maine. Jwale notsi be selelelo la thokwana ha tsena nako ya ditshintshi. 2023 selo ba le ntate Motau wa ikgantsha mpa hona le batho ba sa qualify le level ya hao. Ya. O notsi le monsena ha o tsi. Ntate Motau le monsena ha re kene mona le mona re a pheta. Hallelujah. Ha se taba ya hore wa ikgantsha tsena e ba taba ya hore sena seo se hloka. Hallelujah. A re ke re botsa molomo wa Jehova. A re botsa molomo wa Jehova moruti wa ka. A re botsa molomo wa Jehova. Momamedi dula le rena feleletsong ya letsedi. O notsina. Ntate Motau ke batla botsa molomo wa Jehova mpaki go utlwa mangorwele mona le matla. Ka utlwa ke a o bona ke bona moya go na le moya ka phapusing o leng ka re ho yona o theoang le hodimong ha o theowe moya maine o dumelle monna gore moya ono o kene o tsamaye le wena. Dino tseba moruti maine a ke kopa o ka ene hanyane mona. Hallelujah. Dino tseba di role tsa tsona. Hallelujah. Moruti maine re utlweng ke karolo ya tshwanetseng e bapa. Oh yes. Ka se re utlwela mpa e tseba le boikarabello ba yona. Jwale tseba boikarabello ba yona. Eba e se e dula karolong ya yona mme e etsa ka nako. Hallelujah. Hobane e tseba hore ntate Motau dikarolo tse ding ho na le batho ba sebetsang ho tsona. Ha e kere ho tsona hobane e a dumela hore mang le mang o tsebane ho utlwisisa karolo ya tshwanetseng ho e bapala. Oh yes. E re re kene ka hara mosebetsi o tlo bone bothata. Yeah. E re re kene sebaeng sa tshebetso o tlo bone bothata. Ho na le basebeletsi bao bothata leng hore ba batla ho tshwana le mofumahadi. Maine. Mofumahadi o na le karolo ya tshwanetseng ho e etsa. Wa tseba ntate Motau o na ntse ke hlokometseng. Mohlomong ka nna ha e ka ba ho na le a ileng a ithuta karolwana ena e re buang ka yona ya apicology. Oh yes. Dinotsi ntate Motau Ya moruti. Di a tshepana. Mme dinotsi di tshepana ha ho hlokahale hore di laolwe. Hallelujah. Hobane e nngwe le nngwe ya tseba ha e sa tsebeng ho tla etsahala. E a tseba. E tseba hantle. E tseba hantle. Maine. Jwale potso ke ena ke hore o batla eng rolling e seng ya hao. O batla eng rolling e seng ya hao. Rolling e seng ya hao dula ho yena hao. O sebetse ka matla ho yona. Hallelujah. Ntate Motau selemong sena o itse o potapotilwe ke bomang. O potapotilwe ke bomang. Ra re o hloka motho ya ka o rapella. Ntate Maine. Se motho ya ka o petesa. Hallelujah. Hloka motho ya ka botsang a hokela lehodimo. A ska hokela batho. O hloka motho ya ka founelang hodimo. E se motho ya ka whatsapp-elang batho. Hloka motho ya ka phetlang lehodimo. E seng ya phetlang dikgapeng. Hloka motho ya ka buang le modimo. E se motho ya buang ka wena ho batho. Ntate Motau le mafumane ha ba ka ba fokotseha lenaneong la hao kapa diary ya hao.
Oh, yeah. Oh, yeah. Hallelujah. 210. 271. le na le bo rakgwebo ba bangata ba kenang go lona. Re na le dipuo le meetlo e fapaneng, empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti. Tshepa Clientele Life ho fa funeral cover e kgonehang, e lefang nakong ya dihora tse 24. SMS tsa lesedi ho 34774. Ke lesedi nomorong ya 34774, mme re tla o letsetsa. Clientele Life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete. Ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng, mme ho na le melawana le dipehelo. Mommamedi wa tshebeletso ena e ntle hakana-kana. Selemong sena jwalo ka re qala hona jwale re nyoloha. Re kopa o ithute bophelo ba notshi. Ntate Maine re ya kae? Ntate Mothong kgaolong ya boraro bukeng ya bobedi ya Samuel. Re kgaolong ya boraro bukeng ya bobedi ya Samuel. Temana? Re ke re qale temaneng ya 27. Momamedi re ya temaneng ya 27. Abnere. Ha boetse Hebroni. Joabe a monkela thoko. Ntate Mothong ya mosahona mo. Ha boetse Hebroni. Joabe a monkela ka thoko. A mo beha ka thoko hanyane. Ntate Mothong le monsena. Sopo le batho ba batlang ho beha ka thoko. Ha, o re Maine. Le monsena ba bantseng ba konkola batho ba bang ba batla ho tsamaya le bona o ba hlokometse. Ha ba konkola batho ba bue ba bang hampe ba ka bua le wena hampe. Ke a o jwetsa. Jwale be le se bua mantsene re abulere ha boetse Hebroni. Joabe a mo nkela ka thoko. Shebana o mo isa kae? A mo isa kgorong. Jwalo ka eka o ya bua le yena sephiring. Ampa a mo hlaba mpeng mme a shwa. Ele ka baka la madi a saele moinae. Ntate Mothong o isa kgorong. Ha o Maine. Ha o isa kgorong se ba re ke mo dintho di kena mo dintho di tswang. O le batho ba ka nna ba leka ho bontsha ba re jalo kgorong mona ho na le menyetla e betere. Joe. A se nothi se ba robuli ya yona moruti Maine tlokwane. Bua hle. A bule a dumela Joabe a mo isa kgorong. Bebele ke na tla bua le yena ho na le dintho tse wa tlhoka mo tshepisa tsona. E Maine ma. Empa ke teng Ntate Mothong o fumana a bole re a se. O batho. Ka mo soba ha bo fodile. Hallelujah. O jane nne le nothi mofumahadi wa bula ka mona hatse. Yes. Mofumahadi wa bula Ntate Mothong wa tseba ke utlwile ha be du seng hona. Hallelujah. Wa bula Ntate Mothong ha tsobane o na le karolo a tshwanetseng a e bapala. Aha. Le ha o ka batla hore a tswele ka thoko o a hana mofumahadi hore ha ke tswele ka thoko bane ho na le ntho e ke tshwanetseng ho e etsa. O a tseba. O tsebe hantle hore o na le karolo ya tshwanetseng hore a e bapala. Oh yes. Ntate Mothong a dula maphelo lekgethong la 425 425. E re o ya teng Ntate Mothong o 425 ntse ke qetele taba ya Abner. Ntate Mothong o dumella batho ba sena mmala wa hao. Mme ha ke bua ka mmala ha ke bua ka kgethollo. Momane ditoko tsa o nkutlwa hantle. Batho ba sa bineng pina ya o e binang.
ho na le batho ba mosebetsi wa bona e leng ho nyenyefatsa tlhophela bona ho na le batho ba mosebetsi wa bona e leng ho bona dintho tse ntle di tshwanetse bona fela tlhophela bona e ba bele se bua mantswe yana re a teng 425 moruti maine ke ho yona 425 ntate Motaung bukeng ya Nehemia kgaolo ke ya bohlano Nehemia kgaolo ke ya bohlano re ke shebe re qale ke maneng kgaolo ntate Motaung re ke rente kgaolo ya botshelele re ka kgaolo ya bohlano na kwa idime kgaolo ya botshelele re qale ke maneng ya pele re nke temana ya pele ha re shebe moruti maine e re Sanbalate le Tobia le Gesheme Moarabe le dira tse ding tsa rona itse ha ba utlwa hore ke tsusitse lerako le hore ha o segeu se setseng ho lona le ha ke ne ke so ho kenye mamati ya menyako ho fihlela motsotso ho ntate Motaung ha ba utlwa hobane Nehemia e ne le motho yes bang ka re tshwanetseng e bapa hallelujah empa ya re ha ba utlwa ba Sanbalate ba ntse ba le teng le kajeno ha ba utlwa ntate Motaung ha ba soka ba bona ke hona ba utlwileng selemong sa 2023 ke topa hlokomele bo Sanbalate bo Tobia bo Gesheme o ba hlokomele ntate Motaung ya re ha ba utlwa fela ha ba soka ba bona ba utlwa hore marako a tsusitswe ba utlwa hore o tla le dikgeo ha di salile maine o bale Nehemia ne le nosi mme ke kopa se ke bue hona jwale hore o tsebe lemong sena ha o ba nosi o fetsa ba mahlong a batho bane ntate Motaung boholo ba nosi bo fapane le batsing o bolela hore o tlo ba mahlong a batho mme ha o le mahlong a batho ha o fetola go betsetso tshwanetse o dule o ntse le nosi halleluja ntate Motaung o ska ba dula hodima malamogodu o dule hodima dipalesa ntho tse nang le phokanyana o tloha pela tsona o itulele fela dipaleseng mona le o tlang ho ifumana dipaleseng mona ke mama bobedi re Sanbalate le Gesheme ba romela ho nna ba re re teane le wena metseng ya sekhutlo sa ono athe ba ne ba rerile hore ba tla ntsha kotsi maina wa tsamaya jwale ntate Motaung ka ha Nehemia ke nosi ke shebile nako temana boraro sere ka ba romela manqosa kare ke tshwerwe ke mosebetsi o moholo ke sitwa ho theoha nka emisetsa mosebetsi ka ho tloela le ka ho theoela ho lona na ntate Motaung o ka notsina re ditshintshi bo bubu ha ba le ka thoko ka mona ho na le dikokonyana tse ding o ka notsire ke tshwerwe ke mosebetsi o moholo ha ke na nako ya dinthonyana tsena tse sa tsebisahaleng bathong no tsena re nna ke dutse mona ha benyaneng o mpoleng o bona go tse dintho tsa rona di a rurua empa nna kutlo ya yona ha e ruruntse ke mosebetsi wa yona oh yes ibitse mosebetsing wa yona e etsa mosebetsi wa yona ka ho felletseng Nehemia hore ke tshwere ke mosebetsi o moholo mme ke fita ho theoha halleluja ntate Motaung o bolela hore o hodimo batho ba mmatlang ba fatshe ke kopa re ke re bale re utlwa hantle hore na hore ke sitwa ho theoha batho bana ba mo batlang ha ba leveleng ya hae ba fatshe mona bana ba fatshe kwana ba ntse ba bua hore nna ke a fita ho kena dintho tsa lona Nehemia hore nna ke nosi a ke tshintshi ha benyaneng lona le ditshintshi mme le kene mo a tsebe tshintshi ka tsela e nngwe re tla tla ho yona tsatsing le halleluja
ya tshwantsha tsinsi hlola o be sitle ngwana ka ntle ka mona mo ntate Motau mo re tsantse sona malapeng mona wa bona ntse tsoka ena le la ka le le teng tshintsi jo tsinsi ke hlola ntate Motau dijo tsena di pubella o tlona tsinsi na jwa maine wa tlo ka bua ka tsinsi ha pa ntate Motau le monse ha o tlotla a ke re tlhone re taya o yona re be re sena mosore na thuto e sheba ne le tsinsi na ke tselo na di homa o nita di tsinsi na di jwa maine man empa re ke re eme mona ho notsi ntate Motau ke tseba mosebetsi wa yona le ho more ha ke le tlohella ntho ke etsa mora maine ka teka dibitso la morena Jesu re a leboha re thuse ka jeno lena re be dinotsi hallelujah ha o ntate re kgathetse go ba dikokonyana tse di empa notsi tseba mosebetsi wa yona amen ntate re thusa hore le monsena re akathele so re bopetseng sona ya tlhelo ke la peisano ka lebitso la morena Jesu re a leboha ntate amen ntate maine jwale jwale o no so o baba jwale o baba o lata bo Nehemia ka re ke sheba ka mona ka fumana jwale o lata bo Samuele ya ra ke sheba thuto ena ya psychology ke re jwale o inkile jwale o ikopanya le buka di maine o etsa ntle bekeng e tlang re a chisa ntate Motau ha re a ikata ke shebile nako ke a tseba ke tshwanetse ke tlhole moyeng ha re a ikata wa no sire tlo khutla ho yona ha re khutla ho yona jwale se re tlo tshwara mefuta e fapaneng ya dinotsi moruti maine ke le ba ntore di ntse di na le mokgwa o tshwana ba sebele ke tona le mofumahadi a re tse modimo sebaka e se mosebetsi amen ere re tle re ho moruti motsotsong ona